Pini ni phai kri troxier ni Bokajan constituency angkang Surupathar constituency ahavar aradatum microfinance loan kacho endona jok Surupathar ahavar aradatum kisum kacho tong andeng mandetlo. Pini microfinance loan aputak Surupathar constituency Mohila Association atumpen patir piponsi Jagat Singh ing TEMKAC ahemalok pini mai pimanpon bangso mai along mai charipon khul rong harpi hinpensi mai charipon lapen mai lam thepi ke jaipon rani rong hangpi hinpensi mai lam thepi jaipon lo lapen pin yang mai along aluhi tumpen ang kachetong dun priya hansi pin Lilip Mohila Association mai pi JC Kathar PNMA Kongchun bangpi Maluti ing TPNMA Cyclem bangpi Gina ing TPNMA Cyclem bangpi Arun Hanse KSA Ethan Ronghang KSA Kawi ing TP Surupathar Mohila Association Cyclem bangpi Full BP SMA atumpen chetong dun Pinyamay along aluhi tumpen lamthi ke jaipon microfinance aputhak ilitum kado kawe chini pamikanangji microfinance loan lahai atangka ilitum kado kawe arata chohang dun te det nangji lapen tangka ke choen tangka anta rehai kewan unchi aphan cyclem ponwanang non tame Assam state aru Longtham district rehai kelong along Karbi Anglong district penta rehai list puri ponlo lasi KAC MAC EM CEM MLA lapen MP atumpen akirap nang pivek nang pu jong siki dukelak arada tum microfinance loan kacho enaputhak Karbi Anglong rehai list dokok apita rehai deng nundei puti nila tum kachestong amide inthur nang kokpo lapen non kewangji MLA kili kahut nili tum Mohila atumpen akirap PLA puah hai tami lamthe jaipon pini amay along pharo su se arada tum chingwai ching saipon si lamthe kachathana ting chedon sarpen sai ke deng ponji aphan chisek pontang lo pini amay ing samjen pen mai chun pon lo sa tukosa sa missionary lo la pen tala tala ramang hangsa sa missionary lo la ni la son lo na chu en de lo la sila son lun kichitun i pen non kidam tang siklojon kep lo ni kitu check anta chojor lo siklojon ki check chojor chitudun la pen hidi tame che la son lo ni li opaya ve ong masini li bondok sami chipisi siklojon seni li chipidun lo la pen chai nong stamini li ani si has stamini li e halo chai nong chi jor non chi kardom sar nili Mrs. Priyan sepi nili nangli phan kachoningri ji alam the ke lehenlo athema Karbi Anglong ke nangli henlo ke the ke ding la pen CEM ke nangli henlo la si sar nili nangli tuma phan CEM sar nili nangli no kachoningri alam the ke lehenlo non da bali pothar ador so arong along kisung thektik lo lasinang li jong si Karbi khai phan ki dukelak aphan nangli ka kang hon kang jin so pen nili tuma phan nang rap vek tha athema non kisung thektik lo lasinang li jong si non nili tuma phan nang rap lo polo tang te sar nangli phan itum puthot mo nangli kewang jilang election nong tanili tum nangli phan kachirap kachitu pen si nangli phan ako the dum ang deng nang pali dum gila la ana kesung ki kopena chok nili tum dun ki tu thek the pena chok pini ani si nili tum lapang so me nili tum ki binang kok mate padu ponang ko theke nili tum a ho kachisong ang thek lapena ho nili tum kisung alam the putha kachini ji lapena le phan ke pachini ji alam the putha sinali phan pachini pon lo lasi nili tum pini kachetong Mohila to an pen nang li no nili tum arjap sinali phan choningri pon lo sinili tum phan lapang so kisung pen alam the pen pot nang li linga biti pen ta nili tum phan jin so pon ra nili tum lapang so kisung pen nang li pejok pon tha pasin nali phan choningri pon lo la pen Balipothar pen berta pangdakon Jotno Singh Bain News 24 Karbi Anglong